Amang tua sadami orang katahun dos marwata kami ma perjulu dia ni hanam yuk ulos adong do dia ka pungguan sekali ada pangurau di tinggal lagi pasti dulu lah isomba dongat tubuh nami na dongat kami iso buru nami dongat tubuh bere ibe bere jadi ala dong bang garang dasar muna nasihat gadis pada upasa tahi maju perjulu tuhan muna. Jadi suang-suang ini ma perjulu ma di dia opung isi pei ma omak isi desi bagi amu itu tokin asa pinasaha dia kata di nauli jadi mau lihat tema di tuhatta suang-suang ini ma dihita luluan na pinarsang apa totong do tutu hipasita dinamang muka ulauta satu namang ujungi jadi suang-suang lima di lain iba sinaga suang-suang ninang itokku ima na adong dia kapumuan na tayo hunto ima pumuan dito kasi hobi na adong dikadis jadi adong do nang sipasatun nami ima dianggaran ni STM tak. Jadi lapatanna itu kupasatamin nung anon suang-suang ni nang like ko asa unang ma beri kamu nilainya alai ang giat matutumar hititang yang nami itu amat na bertua di bata makorhon nakapasu-pasu makorhon nahuli ima pininta ni ulota di bagasar tikyo jadi asa hata ni natutua ma dohonon nami asa si titik ma si hopa hot may dilangguna o di peso sa dia anggaran na pinasa nami atas nama tugas si hopik say gudang ma pinasuna pasa ma like jadi suang-suang lima anong pe tumpe sa halimang uloson kami ima atas nama bunguan ima nang somal taulahun ima di kesepakatan yang gerata adong do di soal bupatu pahami nong ulos tu bere nami nang ibe bere nami las omma hatani ulos sian bona tulang suang-suang ni hula-hula na markarangi nang tulang rurubur asa huapeo kami nung bisi labatan nung simbol mau diho ingot tamuman nung bolotu dia peho bahwa bapa dot oma nanti ikut do punguan jadi adong dison ulos atas nama punguan tugas si hobi manang tu dia pe hamuna dua ingot tamu tulangmu masih hobi ngate nah jadi saat manong tutu huapeo kami tu hamuna dua asa asima tuturuhannya mata na bertua de bata asa gajang ma barita gabi gajang barita horas ihamuna itu pak amata na bertua de bata asa tentong matutu berhititan yang nami asa anggia matutu sauruduk tamu tuduruk sauruduk tuturuan ima dinaum mamuka rumah tangga na baru hamu asa hatanina tutua madohonon nami bagok na mararirang ma dan ya gata di rubiah badam muantong dan jadi sirang to di muma marsi gonggoman suang-suang lima nang di bere liba tong matutu pininta di ulauta di bagasat tikyon asang giat matutu tumibu hamu dililiti ador muna tubuan lata tubuan sikoru di dolok di purbatua tibu matutu hamu tubuan anak tubuan boru dongang mumai saur madua asa hupatulu halima hatanina tua-tua na mandok asa dekke disale-sale dekke pora-pora siako ninong gay beto marhititan yang nami tulang say tumibu ma hamu mamora saat solu saat tubotian di tigaras saat lokopyo kami ulos nagagkan si toro rabu saat melihat gabe saat matupar horasan songon lima atas yang kami asa ditabori raja duli mana ro siang kuna pasugit
Jadi mulanya mak sama ni Maria muna doon tubuh namin na rawat tayo sa pag-arang may tate. Asuli may tanapot anu maingos parwa muna anak ko na dulu. Sa dalam pag-arang may ta, kumasan tayo matuwang. Jadi mau nanti mahal itu di bawah seperti kiron. Di son rohani berkuasa. Rohan tunduk tulak. Tapi tulakku dua naro. Su dibuka semope rumah tekas di bawah di orang sehat tulang. Oleh mereka rohana berku. Berkehia rohana. Yang korhat robe ho tu jauh di sini tu amon, kembali babu ho di bottom. Roy bottom di babu lalau sauk nama be itu diisi bapa. Mudah-mudahan mak, angko hami rak mahida babaro tu mak. Alai semua ni orang dikina nama sahat di Portivion, di masa COVID-19, di masa sihalangina, jadi orang sihalangi berekuasian. Tupe, so di sobaranda, isodo to tidak lawang kupok. Jadi di son buat kami dulu set tulangmu, kurang bereng nilai lulus dari biduan tulangmu. Disadari rohana mima tidak mengerupi urang juga bisa tikio. Boleh hati Tuhan. Tiur doa be sudi, tiur doa be di berdalan itu laku, siap di sana walui. Hidup ceritanya kormu berkuasian, orang bereon. Lasma roham, lasma rohani itu tim. Sok-soni do nangsian di bottom na turu. Hatan nasida do bereku. Turu kami bottom orang bapa tubum. Anak komurong marhasoda. Asa songo sarang rohanami, lugai bereng bere di bottom ki, dan songo di sarang rohanami. Sada mabai bapak kuda, jitu sada be so bere sana ke kotomi las maruham. Serong koni hadar situ tu mana dono ku dua satu kion. Jong marumah itu di dono di rumah gorka. Saya itu mana nabisu. Lo boru nama roha. Sinu amba hapokat di torong di jabatan. Saya itu anak muna perpangkat boru muna perjalanan. Saat solo saat matu-matian, saat tapi saya tulang menurut saluna, urus, saya saat matu-matian, saat matu-matian, pertolongan dapat agak. Jadi